Filip Yohan vgō tutnò we. Màkó lèga 6 tut 17 cì kèní 29 cì hø. Herod koqkv́m pè í nø Yohan svng Gvrayò kv́m vrv̀m døngman shànshér we kàdvtutshú í rvt vpǿ shvreò we íe. Yohaní Herod svng angnv̄m pè Pilip chø̀mmè Herodiya nvng vl rvt, Yohaní ang svng, nvnv̄m pè chø̀mmè svng èlūshì we nø màdvrá wa nø angtōng rónglv́m màsvre shø̀nkv́mshìe. Herod koqkv́m pè nø angchø̀m dø̀ngku nvng rvmnvng rvmboqrì nøtshø̀m dvbùlv́m rvt Yohan vgō tutnò we íe. Filip Yohan shì yv́ng kèní zun lúngì wa nø shø̀nkà angí tá bǿà rvt svree. Herod koqkv́m pè nø døngman shànshér we Yohan nvng vhøm dvgvp mvrà dv̀n kèní mvlutshì. Ang nø døngman jò we sháò nìgø mvjò lap kaq svng lè wáshìe. Gvrayò jejú èshøt gø̀mpaq vtō lúnlv́m dvpvt dvke vrè we svrelv́m dvng rì svng shvlē lún ràe. Nøt dvshà mvhøp lùng vhǿmshì daqì dvgvp kv́mnøt taqkèní Gvray kaq vlǿmshàì nø vjú røtshàí wang nø Gvray mòngkà taqkèní tiq tvlē mvyǿnge. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng.